Red, orange, blue, white. Red, orange, Blue, red, oh. Eh, ubus mo na yung pera ko. Oh, taya. Taya mo na. Ikutin ko. Ay. Ano, taya. Oo. Diyan ka? Ha? Diyan? Orange, orange. Orange ka? Play na. Orange, puti. Orange, puti. Puti. Hello. Oh, okay ka ba? Ano? Para mabawi ko. Ano? Yan, dito, red and green. Dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. Okay. Oh, may- Red, may- green, white. May ano pa? May blue pa. Ano? Ano? Naubos pera ko. Red, white, green. Red, white. Ah! Yellow! Yellow! Ah, puno na. Puno agad mo sa nito. Lang, wait lang. Makita mo eh. Ano? Game! Yellow. Yellow! Yellow, orange. Orange! Pula pa! No, maubos pera ko. Ano? Ano? Yun lang, maya-maya na. Ha? Maubos pera ko eh. Okay, game! Game. Gawin mo lang isang daan kasi yung mga ano mo. Oh. Ang hirap maglugo ah. Ano? Green. Green! Ayan. Orange! Blue, green, orange. Orange. Green. Pula pa. Isang daan mo lang kasi. Bawi ko na agad yun eh. Natalo ko na yun. Oh, ano? Dagdagan mo. Maya. Ano, game? Ayan. Bawi ko Play. yung natalo ko. Oh? Ang dami ko na pera. Puno. Oh. Ang kulay-kulay na to ah. Ano? Game. Parang malungkot ka na. Ano? Talo na eh. Oh, sige, game. Oh, gawin mo ng 100 kasi para makabawi ka. Alright. Oh. Ano? Ang, pipili pa nga eh. Oh, huli pa. Oh. Ayusin mo kasi. Red, orange, blue, white. Oh, red, orange, blue, white. Ano? Ready na? Red. Red, orange, blue, white. Yayaman ako ng dali sa'yo ah. Easy lang pala yung palaro ko. Isa pa. Okay. Last. Uy! Lumabas na! Lumabas na! Uy! Lumabas! Okay, Uwi game! yan. Oh. 500, 500. Oh, may money pa ba? Ang laki ah! Ano? 500, 500. 500, 500? Oh. Grabe Ito. naman. Grabe naman yan. Ano? Play? 500, 500. Red, orange, blue, green. Red, orange, blue, green. Ano? Play na. Oh, ikaw na magbukas. Ikaw walang daya. Buksan mo. Red, orange, blue, Ano? green. Buksan mo. Red, orange, blue. Blue, red. Oh. Oh!